Kumna swlou the. Shillong jail, Aizawl jail khou ni 3 years bamlou e. Heikumla twlana Tura jail khou ni kailou the. Tura jail khou guang nimei ganv khou, Tura jail tei nkhamhmei tuang jail ni sw the. Tura jail khou gang nimei ganv khou kata Andaman Nicobar samei bam khou ni phungc ta re. 3 days hei kata guanglou e. Heikum tina, aniu mei guayna research sw kai e tu the. Andaman Nicobar samei tuang jail hei tabui khang specific reason kasiam pat tuang cho. Mi hei India khou ryanra liangmei, si liangmei ra mak ge thei jail pang khou worst punishment tiimei bam akhat re twmei hei Indiamei rui ping karim bammei tuang jail akhat re mi hei. Mi bam khou tei Rani Gaidinliu ta phungc ta kan the twmei hei Lady Esther sameipui, Lushai Hill khou bammei, ntumeipui hei, Lushai Hill khou bammei, Britishmei meicdaihmeipui, kamei commander, kamei DC sw bammeipui e twna sa e. Mipui hei churap tw mak kang khou kalung apeina kabiu the. Heikumhmei tingkum 15, 16 ngammei ta, heikumhmei bam tei ganglou nimei, kamei hei ntumei na da di hei, alou na di hei, hei thu ai bam ngam mak khe twna, release sw khang kamei tii patmei, Rikabla sameipu, pui Shillong khou bammeipui kakhou ni hei tuang letter ta nai. Tabui bui sini kata release sw bammei khou ta lou nuh mak ge tw twna 3 days sina guang bam mana kata phungc han pat da re. Kummei tiki mi tei Indiamei rui na kamlou khang sw e. Mi bam ta phungc ta re samei. Heikummei ni the, tabui bui khou rui ni the gunmei kan khou, jail khou gutloumei nunc zanc tei phu kaimei kan khou Rani Gaidinliu zanc ni katuang signature kazauhna nai the twmei hei, kumna evidence hei kumna nai bam the. Mi tei tei Indiamei rui khat se, phungcdauh pat ni mak lana hidden part khou lou bammei ataw nganvna ni. Kummei ganv khou ai na khaluan ta aniu pary ramei ganv khou ta zauc ni e samei ganv khou tat nang e, tat mak nai the. Kumlana, mi tei ruina jail tuang story the, mi tangv tei Indian freedom fighter 1947 khou kata release lou the. Kumna release swlouna pat punimei ganv khou release sw makna bammei dak khou ta ai la kang khatna salou tow ni e. Rabindranath ta Fulfilling Mission for Vision hei nai e. Kamei ruina thu, aniu ni ningtha sw khou, rama ge thei, laguang kariu lana kabam khatna khou under one umbrella sw lana, rama ge thei thipmei ta timpung khang, mpungmei twn timpung da ri tho, kummei tiki thipmei ta timpung o twmei tuang theme hei kamei ni sa gay mak e. Last Conversation to Indira Gandhi hei kamei rui predict swloumei nai e. Babaihmei tuang ni nai gay the, kummei tiki mi ta ai sa lak khe. Tiki kamei ruina aniu khang taloumei, kamei ruina aniu khang machutloumei twmei thu, aniu ni ningtha swna lung khou, aniu ni kaipouc de, ganv khat ruina sw khang, nang tuang atuang naina lung khang tiiloumei tuang de. Aniu hei, heikumna Britishmei ta ni athungna lungc guangmei tuang de. Aniu khang ni ningtha ti tho twna last tuang option swna kamei sa khang gutmei ganv khou ta Indira Gandhi hei kanei kanei hei, mi nungc ta, Namzi nai sameipui hei ni kata inspire sw bammeipui e, bubuan kai thu ruina bubuan na khat the. Namzi nai ruina ni sa e tu e. Gutmei kan khou interview la khang, appoint la khang gutmei kan khou, necktie hangna, kamna dungmei, dung bammeipu ta gutmei kan khou right side bammeipu ta ariu o. Left side khou bammeipu ta kachu riu. Kamei appointment tin tram mak ge twna kumna ka direction hei, apai kaniw kumna future tuang prediction ta interview sw nimei ganv khou ni kumna predict swmei za e. Kummei kan khou Indira Gandhi ta appointment laalou the. Indira Gandhi ta appointment laaloumei ganv khou, apai hei guna dungc khwan bam the, hall khou guna dungc khwan bammei ganv khou Indira Gandhi gu the. Homeland tuang lam ra mak ge thei, nangniw khang freedom tuang thiak kha tiilou tu e tu thu ai kaphian khang nang mak ge twmei kan khou apai rui ni hei kadung ra thau ding plu rui na, mi lam ta kaphian mak ge tu thu ai nang ta la kachu lak ge twna nchup phut pat re tu e. Kum tina Indira Gandhi hei han gu ta lana request swna, kumlou rui thu kuaklou tho, prison khou ruina nang kai ruina release swloumei tuang the. Kummei tiki apum hei freedom phang mak ge, amei nunc azati nunc freedom phang mak ge teu nganvna. Aniu khang ni, nang ruina freedom phang lana, akhang release swloumei kumna, nang ruina nangmei nunc rui freedom phangmei kumna amei nunc khang ni tii tho. Mi hei last meeting di the, mi hei atuang last wish di the. Kumla tu lana mi hei anei tuang last meeting bam nuh the. Nang ni alat hei kum makna ta kan e tu the, nang asat mak plak he. Kumla tw lana, ai ni nang ruina tiilou e tw the, Indira Gandhi kai khou nganvna kumna swlou the twna salou nimei tuang the. Kumlana, kum e tiki Indiamei nunc rui thu kaniw freedom phang timei thu, katuang struggle ra mak ge the kamei ryanrana lungc guangmei pary A to Z hei ra bam o tw the thu, aniu hei weeks after weeks hei dungc kaina ra sini ra tang lak khe ra mak ge the. Sibai nunc ta athungmei pary, dui swna kaguan pammei tamei thu hei kummei pary kaina nai the, ai mi ta ra lak khe. Kum e tiki recognize and award tei na kumna salou ni e. Indiamei ruina Rani Gaidinliu khang tiiloumei tei, reyliangmei khou Tamrapatra Freedom Fighter Award hei tiilou e 1972 khou. And the second khou 1982 khou Padma Bhushan Award. Mi hei the third highest civilian award, the Republic of India. 25 Jubilee khou kaniw tiiloumei tuang e sa e. Heikumla tw lana, kaniw ruina 1983 Vivekananda Shiva Samman twmei hei ni, kaniw ruina Apei Rani khang tiilou da re award hei, prestigious honour recognizing individuals and organizing for outstanding service in social work. Kumlana culture ta education ta sinchuina sin bammei ra mak ge the, kaniw tuang taanv ta extraordinary e twna identify swloumei tuang award akhat re twna sa e. Kumla tw lana Madhusudan Award hei ni kamei thei tangmei tang tiilou e. Mi tuang thei tangmei tang tiiloumei tuang explanation ta katuang rung khat ta meaning ta, Sudan means destroyer. Sudan swmei hei destroyer sa tuang e sa e. Madhu twmei hei, Madhu twmei hei honey ta re or nectar ta re tw tuang e tiki thu mi tuang sentence khou kaniw rui saloumei thu, Madhu samei hei demon possess swmei ra mak the, demon swmei ta, demon paan ra mak the, evil spirit ta swloumei tuang e. Kaniw ruina Apei Rani ta offer swloumei tuang means hei thu, literally translate swmei kan khou, triumph over good. Ra mak ge the, triumph over evil spirit, evil power twmei tuang e twna sa e. Mi tuang acknowledgement tuang meaning ta kumna nai e. Kumla tw lana Birsa Munda Award hei kamei thei tangmei tang ni tiilou e. Mi tei ruina katuang legacy tribalmei nunc ruina power of development khang kamei ruina swloumei tuang, kamei hei Apei Rani tuang life apeina complicate sw e, religion tuang founder akhat ni sw e, ra mak ge thei political views ni nai e, ra mak ge thei aniu tuang culture views ni nai e, apeina nai e. Kum e tiki kaganv hei tatna bam pi zaeng.